Orang Kiai Nawawi itu masyur beliau itu alim tapi tidak pernah mondok. Bisa ngarang kitab, ngisi pengajian tiap pagi pada santri-santrinya di surau daerah. Yang diajarkan beliau yaitu kitab Ihya Ulumuddin dan juga Sahih Bukhari Muslim dan kitab-kitab lainnya juga. Tapi beliau tidak mondok. Itu salah satu cerita dari teman jadi teman ini bersama bapaknya sowan ke dalamnya Kiai Nawawi. Ya. Diajak sowan ke dalamnya Kiai Nawawi. Ya. Kemudian disuruh masuk ke kamar barat. Ya. Kamar barat. Salah satu tamu di, yang ada di, di, di dalam itu suruh masuk ke kamar Loh, ternyata di kamar tersebut itu sudah ada Kiai Hasbullah Munim, salah satu keluarga, famili juga dari Kiai Nawawi dan tamu-tamu yang lainnya ada tiga katanya. saya pun takut mau masuk itu, karena saya ingin salaman dengan beliau. Ya akhirnya saya memberanikan diri. Salah cerita beliau itu selama dua jam cerita tentang para wali, wali-wali kekasihnya Allah, mulai dari jam 10 sampai jam 12 siang itu beliau cerita tentang wali-walinya Allah itu. Di antara wali yang beliau ceritakan adalah Kiai Khalil Nawawi, salah satu paman dari Kiai Nawawi. Beliau cerita katanya, Lek Kiai Hamid iku min al arifin, min al arifin katanya. Lek Kiai Khalil iku min al mukorobin, salah satu tingkatan wali ada Al Arifin ada Mukoroh, bin ya. Santri Sidogiri ikhuruk, le ngaji nang ma'alil, gitu katanya, kiai ya, Nawawi. Ya. Jadi santri Sidogiri itu rugi kalau ndak pernah ngaji sama kiai kholil Nawawi. Kenapa demikian? Jawabnya ya, kiai Nawawi santri Sidogiri ikhuruk, le ngaji nang ma'alil, krono ma'alil, sing langsung Rasulullah langsung diajari oleh Panjang Nabi Muhammad Sallallahu ya. Alaihi Wasallam. Jadi apa namanya kedekatan antara Kiai Nawawi dengan Kiai itu juga sangat dekat ya, karena juga pamannya beliau. Bahkan katanya teman itu mak saya tuh juga pernah cerita begini katanya Kiai Nawawi itu Aku lek like ngaji ihya sering dibisi ambek keholil kata. Ya. memang benar. Ketika zaman saya dulu mondok di pesantren, kalau mau ngaji kepada beliau itu setelah beliau masuk ke kamar untuk ngaji di surau itu agak lama memang. Alkisah memang katanya masyur Kiai Nawawi itu nunggu kedatangan ke Khalil terlebih dahulu. Dan yang saya dengar ketika masih di pondok itu dari guru-guru sepuh itu Sebetulnya yang mengajari, yang membaca itu bukan Kiai Nawawi Tapi Kiai Itu katanya jadi pantas saja Kiai Nawawi itu bisa ngajar ihya. Ngulang ihya beliau. Ini salah satu karomah beliau. Padahal Kiai Holil itu sudah wafat. Ya. Kiai Holil itu sudah wafat. Kemudian katanya lagi katanya Kiai Nawawi, aku lagi ditakoni wong masalah apa ae jawab. Saya kalau ditanya orang-orang masalah apa saja itu bisa jawab. Tahunya Kiai Nawawi. Lawangan aku dikandani Kiai Holil katanya. Orang saya itu lo dikasih tahu sama Kiai Holil Ya. Masya Allah nih ya. Jadi sebetulnya para kekasih Allah, wali-wali Allah itu tidak pernah mati. Ya. Bal ahyaun, ya. beliau semuanya itu masih hidup hanya pindah dimensi saja. Mudah-mudahan dapat barokahnya para wali-wali Allah, ya, para masyayih, masyayih sidogiri,